Tout-Puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs. Bienvenue à vous tous qui nous suivez sur cette chaîne YouTube. Aujourd'hui, nous faisons une pause sur les chants de louange et de reconnaissance au Dieu créateur pour magnifier son nom à travers une plante qu'on appelle canne à sucre. Canne à sucre, la merveille de Dieu. Beaucoup de gens connaissent cette plante, mais beaucoup de gens ne connaissent pas les vertus de cette plante. Pourquoi j'ai choisi la canne à sucre parmi tant d'autres plantes ? Je ne travaille pas dans le domaine des plantes. Je voudrais simplement vous partager quelques astuces à travers cette plante après mes expériences. D'abord, qu'est-ce qu'une canne ? Qu'est-ce qu'une canne à sucre ? Larousse nous dit ceci. La canne à sucre est une plante à fleurs du genre Saccharum, une herbe géante tropicale de la famille des graminées comme le blé, le maïs, le sorgho, etc. Sa tige a la particularité de stocker un sucre cristallisable, le saccharose. C'est une plante tropicale par excellence. Elle aime la chaleur et l'humidité. C'est une plante vivace car elle repousse spontanément après chaque coupe. Mais au bout de 4 à 7 ans, elle vieillit et il faudra donc la remplacer. Pourquoi j'ai choisi de vous parler de cette plante ? La canne à sucre est une plante facile à reproduire. Elle est aussi à notre portée. Pendant la saison des pluies, nous n'avons même pas besoin de l'entourer de soins. Pendant la saison sèche, elle a besoin bien sûr d'être bien arrosée. Les bienfaits de la canne à sucre. Quand on dépense beaucoup d'énergie, on peut se revigorer avec l'eau de la canne à sucre avant le repas de résistance. La canne à sucre, quand on en consomme, ça stimule l'appétit. Scientifiquement d'ailleurs, la canne à sucre est riche en calcium, en magnésium, en phosphore, en potassium, en minéraux, et c'est aussi un antioxydant. Si vous prenez soin de la production de la canne à sucre, à tout moment, vous pourriez en avoir. La période où on ne trouve pas de fruits sur le marché, la canne à sucre n'étant pas un fruit, pourrait quand même dépanner pendant un laps de temps. Voici à présent comment on peut reproduire la canne à sucre. 1. Elle est plantée par bouture. Voyez comment ça se présente. Regardez bien ces bourgeons. On coupe la canne au niveau des bourgeons. Comme ça. 30 cm de tige à peu près. 2. Dans un milieu fertile, vous faites un trou, un petit trou. Vous déposez ensuite la canne dans le trou, de telle sorte que les bourgeons pointent la tête en l'air. Ensuite, vous fermez le trou en mettant le sable légèrement sur les bourgeons. C'est tout. Vous prenez soin d'y verser de l'eau. Tant que l'endroit est humide, ça va vite prendre. Si vous le faites dans un endroit humide, au bout de 8 à 10 mois, vous avez déjà la canne à sucre. Mais il faut attendre au moins un an pour avoir la floraison, ce qui prouve que la canne a atteint sa maturité. Vous pouvez déjà commencer la consommation de la canne à sucre. Mais si vous laissez pendant un an, vous avez des jolies fleurs. Des jolies fleurs. Et les fleurs de la canne à sucre peuvent servir à la décoration des lieux. Voilà, je vous montre ces fleurs par exemple. Voici un bouquet de la canne à sucre. Et ceci a duré déjà 3 mois. Ça peut rester un an même. Donc, dans un milieu où on ne peut pas trouver de bouquet de fleurs, on peut utiliser les fleurs de la canne à sucre pour décorer les lieux en attendant. Ce qui est aussi bien, c'est que cette plante se multiplie très vite. La canne à sucre se multiplie très vite. Comme quoi, Dieu a tout créé pour notre bonheur. Dieu a tout créé pour notre bonheur. Il y a beaucoup de gens qui cherchent du boulot. Mais si quelqu'un a envie de travailler, par exemple, voilà, il y a la possibilité de commencer petitement. Puisqu'il n'y a pas beaucoup à dépenser, on n'a pas à dépenser une grosse somme pour reproduire la canne à sucre. On commence tout doucement, on prend goût et puis on évolue. Et avec le temps, on peut en commercialiser. D'abord, on le fait pour sa propre consommation. On travaille avec ça, on peut manger, on peut en consommer pour avoir de la force, pour bien travailler. Et pendant la floraison, c'est beau à voir. C'est vraiment beau à voir. Alors vous les coupez, vous coupez les fleurs et vous les gardez et vous pouvez les utiliser pour décorer les coins avec. Et ça peut servir encore à d'autres choses, pourquoi pas. Donc voilà un peu. Mais ce que je vous demande, ne pas utiliser des produits chimiques. Évitez les produits chimiques qui nuisent vraiment à notre santé. J'ai parlé de la production, la reproduction de la canne à sucre, mais je n'ai jamais parlé de mettre de l'engrais, de mettre des produits chimiques. Maintenant, pour ceux-là qui ne doivent pas prendre du sucre, bon, demandez à vos médecins, parce que je sais que la canne à sucre est naturelle. Il y a du sucre naturel dedans. Donc, demandez l'avis du médecin pour savoir s'il faut consommer la canne à sucre ou pas. Et s'il faut peut-être prendre en petite quantité. Donc, le médecin se chargera de vous le dire. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó lěhwenu, mi ma ɖo ɖagbe a? Mi kúdó tóɖiɖó mɛ. Égbé ɔ́, mǐ ná ɖó hanjiji ɔ́, mǐ ná ɖó hanjiji ɔ́ te kpɛɖé. Han e mǐ nɔ ji bó nɔ kpa Mawu ɔ́, mǐ ná ɖó te kpɛɖé, bó ná kpa Mawu ɖó nǔwiwa tɔn lɛ́ɛ wú, ɖó atín e ná mǐ bó ba ɖɔ mǐ ní mɔ vǐví gbɛ tɔn gbɔn atín énɛ́ lɛ́ɛ gbla mɛ ɔ́, mǐ ná ɖo kú dó n'i wɛ, bó ka ná ba ná tunwun atín ɔ́ kpɛɖé, ɖagbe e ɖo atín ɔ́ mɛ ɔ́. Atín tɛ́ ka nyí atín ɖě mǐ jló ná tunwun ɔ́? Mi mɛ bǐ mi tunwun atín ɔ́ ganjí, ɖó mi nɔ ɖu, bó ka yí wǎn ná. È nɔ ylɔ́ ɖɔ leké. Leké wɛ è nɔ ylɔ́ atín ɔ́ ɖɔ. Mɛ gěgé tunwun leké ɔ́. Leké ɔ́, étɛ́ wɛ un ka ba bó ná ɖɔ xó nú mi ɖ'é jí? Un ba bó ná ɖɔ xó nú mi ɖó leké jí ɔ́, ɖó leké ɔ́, ajɔ e ɖ'é mɛ ɔ́, é sukpɔ́. Nǔvíví ɖé nɔ tɔ́n ɖ'é mɛ ɔ́, é sukpɔ́, mɛ gěgé ka tunwun ǎ. Mɛ gěgé nɔ ɖu leké ɖó nǔvíví tɔn wútu, ɖó leké ɔ́ víví, é wɛ zɔ́n mɛ gěgé nɔ kán wezun jɛ gǔdo tɔn. Lo ɔ́, leké víví ɔ́, é ka ɖó ajɔnú gěgé ɖ'é mɛ. Nǔvíví ɖagbe ɖě ná nyɔ́ nú agbaza mɛ ɔ́, é ɖo leké mɛ. Nǔ e zɔ́n bɔ un ka lɛ́ ɖo leké sín xó ná ɖɔ nú mi tawun nyí ɖɔ nǔɖé wɛ Mawu zé ɖó ali jí nú mì bɔ yě ná jɛ tagba gěgé bó ná bló nǔ énɛ́ ɔ́ ǎ. Mǐ ka tunwun ǎ, mɛ gěgé nɔ ɖu ɔ́, mɛ gěgé tunwun ǎ. Nyɛ ɔ́, un nɔ wa azɔ̌ ɖo atín sín nǔwiwa lɛ́ɛ sín gblamɛ ǎ. Un tunwun nǔɖé ɖo atín sín nǔwiwa sín gblamɛ ǎ. Lo ɔ́, nǔ e nyɔ́ ɖo leké ɔ́ mɛ ɔ́, un hɛn ɔ́ nǎ má xá mi. É wɛ yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ astuce. Astuce, nǔ ɖagbe ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́, bó ná tɔ́n ɖ'é mɛ ná wa ɖagbe nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ná má xá mi wɛ un ɖe. Lo ɔ́, ní ɖɔ jlé mi ma ka mɔ do nú nǔɖé ǎ ɔ́, mi ná sɛ yá mɛ e mɔ do ná bó kplɔ́n nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi hɛn mi ná sɛ yá yě bó ná kíjé nǔɖé mɛ ganjí bó ná lɛ́ tunwun nǔ hú nyɛ ɖésú. Leké ɔ́ nɛ̌ é kɔn nɔ cí? Bónú mǐ mɔ leké ɔ́, leké ɔ́ é nɔ ɖi nǔ élɔ́ sín atín, blé. Blé ɔ́, é nɔ ɖi nǔ élɔ́ tɔn, atín tɔn. Leké ɔ́ kɔn nɔ lɛ́ ɖi sorgho. Mil ɖě è ylɔ́ sorgho ɔ́, è mɔ ɛ ɔ́, leké nɔ lɛ́ ɖi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Atín mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wɛ. Lo ɔ́, éyɛ́ ɔ́, nǔ e ɖ'é mɛ ɔ́, é lɛ́ sukpɔ́. Ɖó atín ɔ́, bónú mi kpɔ́n atín ɔ́ kɛ́ɖɛ́ ɔ́, sin e ɖ'é mɛ, sin víví e ɖ'é mɛ. Sin víví ɖě ka ɖ'é mɛ ɔ́, nǔɖé ɖ'é mɛ ɔ́, é sukpɔ́. Donc nǔ énɛ́ ɔ́, nǎ ɖɔ nú mi bléwún, nǎ ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́ nú mi bléwún cóbɔ un ka ná wá ɖɔ ɖě è nɔ wá dó atín ɔ́ gbɔn ɔ́. Donc yɛ ɖɔ ɖɔ jlé mɛ, leké nɛ́ ɔ́, ní è ja dǐdó gbé ɔ́, é nyɔ́ nú to ɖě mɛ humidité ɖe ɔ́, fífá ɖe. Fí e fífá kpó zozo kpó ɖe gbɔn ɔ́, é wɛ yě sixú dó atín nɛ́ ɔ́, ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ leké ɔ́. Ɖó é yí wǎn nú zozo, bó ka lɛ́ yí wǎn nú fífá. Mi mɔ ǎ é? Nǔ e zɔ́n bɔ to énɛ́ ɔ́, fí mɔ̌kɔtɔn wɛ è sixú nɔ dó ɖó ɔ́ nɛ́. Atín nɛ́ wɛ nyí bɔ bónú mi dó ɔ́, bɔ é wú bó jɛ nǐná jí ɔ́, é nɔ lɛ́ wú ala ɖěvo lɛ́ɛ. En même temps, bónú mi sɛ́n atín ɔ́ sín ɔ́, é nɔ lɛ́ wú wɛ. É nɔ lɛ́ wú wɛ. Nǔ e víví ɖ'é mɛ tawun ɔ́ nɛ́. Ní é mɔ fífá kpowun lě ɔ́, é nɔ lɛ́ wú wɛ. Amɔ̌ ní mi ka couper ɔ́, mi sɛ́n nǔ ɔ́ bó ɖu ɔ́, mi sɛ́n bó ɖo sínsɛ́n bó ɖo sínsɛ́n káká ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ mi sixú bíblɔ́ nú xwe 4 káká sɔ́ yi xwe 7 mɔ̌, cóbɔ atín ɔ́ é nɔ jɛ ayǐ bǐ. Mi mɔ ǎ é? Cóbɔ atín ɔ́ nɔ kú, cóbɔ è nǎ ɖyɔ́ bó ná zé ɖěvo ɖó tɛn tɔn mɛ. Lo ɔ́, bónú mi ka dó leké ɔ́, jǐ sín temps mɛ ɔ́, è nɔ hú sin ná ǎ. É ba ɖɔ è nǐ hú sin ná jǐ sín temps mɛ ǎ, ɖěbǔ ǎ. Amɔ̌ ní yǒzo sín temps bɛ́ ɔ́, è ɖó ná hú sin ná. È nǎ hú sin ná tawun ní yǒzo sín temps bɛ́ ɔ́, ɖó sin wɛ nɔ zɔ́n bɔ é nɔ nyɔ́. Ní mi ba ná mɔ leké hwebǐnu ɔ́, hǔn yǒzo sín temps mɛ ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mɛ gěgé lɛ́ɛ ɖo Aflíka tomɛ, ɖo to mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ba bó nɔ dó leké ɖó kpá mɛ, kpá gúdo. Fí ɖé sin nɔ kun gbɔn ɖo kpá gúdo ɔ́, yě nɔ ba nɔ dó ɖó fínɛ́. Mɛɖé lɛ́ɛ nɔ dó ɖó fí ɖě bɔ fí ɖé nɔ klɔ́ gannú ɖó bɔ sin nɔ kunkun wɛ hwebǐnu gbɔn fínɛ́ ɔ́, mɛ gěgé nɔ lɛ́ dó leké ɖó fí énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ. Bónú ɖɔ mi ma ka ba nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ǎ, bó ka ba bó ná dó leké ɔ́ ganjí, mi bó ba fí ɖě bɔ mi ná dó ɖó ɔ́, mi ná hú sin ná ganjí. Mi ná nɔ ba sin mi ná hú ná. Mi ka hú sin ná ɔ́, mi ná mɔ ajɔ tɔn ɖ'é mɛ. Nǔ e zɔ́n bɔ un wá ɖo leké sín xó ná ɖɔ nú mi wɛ nyí étɛ́? Leké ɔ́, mi yi gle mɛ bó wa azɔ̌ ɔ́, mi wa azɔ̌ káká bɔ nǔ cikɔ nú mi ɔ́, bɔ mi kán leké mitɔn bó ɖu ɔ́, sin tɔn ɔ́ ná zɔ́n bɔ mi ná lɛ́ mɔ hlɔ̌nhlɔ́n, cóbɔ gan nǔɖuɖu tɔn ná xo. Mi ná mɔ hlɔ̌nhlɔ́n bó ná lɛ́ azɔ̌ mitɔn wa wɛ cóbɔ gan nǔɖuɖu tɔn ná xo. Donc é nɔ ná mɛ, nǔɖé wɛ nyí bɔ é nɔ ná mɛ hlɔ̌nhlɔ́n ganjí. Yovó ka lɛ́ ɖɔ jlé mɛ, leké ɔ́, ajɔ ɖě ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é sukpɔ́ ɖo calcium mɛ, calcium kpódó magnésium kpódó phosphore. Nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ ɖ'é mɛ. nǔ e nyí nǔ ɖagbe bó ɖo, é ka lɛ́ ɖó minéraux, é ɖó minéraux gěgé ɖo nǔ e nɔ ylɔ́ ɖɔ antioxydants ɔ́, tunwun ɖě ná tínmɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ gbɔn ɖo fɔngbe mɛ ǎ. Mi ka sɛkpɔ́ mɛ nyɔ́ nǔ nyi lɛ́ɛ ɔ́, yě ná ɖɔ nú mi. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖ'é mɛ, mi mɔ ǎ é? Donc nǔ gěgé énɛ́ ɔ́ ɖě ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ gěgé mɔ do ná ǎ, mɛ gěgé tunwun ǎ. Yě nɔ ɖu leké ɔ́, nɔ ɖu kpowun wɛ. Ní è tunwun nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖ'é mɛ ɔ́, bɔ é nɔ ná mɛ hlɔ̌nhlɔ́n, mi ná mɔ ɖɔ jɛ mɛ gěgé ná nɔ kán wezun jɛ gǔdo tɔn mlá dó. Leké ɔ́, nǔ e ka lɛ́ nyɔ́ ɖ'é mɛ wɛ nyí étɛ́? Mi ná ba, mi ba tɛnmɛ gblagada bó ná dó ɖ'é mɛ ǎ, mi mɔ ǎ é? Bónú mi mɔ fí kléwún ɖé kpowun lě ɔ́, bó ko dó ɖó ɔ́, ní ɖuɖu tɔn ɔ́, xwégbé sín nǔɖuɖu wɛ ɔ́, mi mɔ fí kléwún ɖé bó dó ɖó fínɛ́ ɔ́, é nɔ jɛ wǔ jí. É wú káká bó ná lě ɔ́, éyá mi ná lɛ́ sán nǔ mitɔn bó ná lɛ́ ɖu. Ɖěvo ná lɛ́ wú ɖó tɛn tɔn mɛ, ɖěvo nɔ wú wɛ ɔ́ fí ɔ́ mɛ zé ɖó tɛn tɔn mɛ. Donc mi ma mɔ ɖɔ jlé nǔ ɖagbe wɛ nyí bɔ Mawu ná mi a? Nǔ e lɛ́ nyɔ́ ɖ'é mɛ wɛ nyí étɛ́? Bónú ɖɔ é jɛ hwenu e nǔ élɔ́ nǔvíví ɖě ma lɛ́ ɖe ǎ, fruits sín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ ma lɛ́ ɖe ɖo axi ɔ́ mɛ ǎ ɔ́, é hɛn ɔ́ ná bló leké hǔn. É mɔ tɛnmɛ ɖo fí ɖě bó byɔ́ mɛ lɛ́ɛ bó ɖɔ: "Á, mi hwé fí élɔ́ nú mì má bló nǔ lělě ɖó fínɛ́" ɔ́, kabǐ é mɔ fí ɖěvo éyɛ́ sú ɖó nǔ mɔkɔtɔn ɔ́, é hɛn ɔ́ ná bló leké tɔn gblagada ɖó fí énɛ́ hǔn. Bɔ é dó leké tɔn bɔ é wú bɔ é sukpɔ́ lě, é ná nɔ kɛn dó mlá nɔ sa, mlá mɔ flánkpó flánkpó ɖ'é mɛ. Kpɛɖé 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 ɔ́, atan nɔ kun mlɔ gɔ́go. Donc mɛ e ma ɖó nǔɖé ná wa bó ɖo kwɛ́ ba wɛ ɔ́, é hɛn ɔ́ ná lɛ́ bló énɛ́ ɔ́ fɛɛ. Ɖó nǔ e zɔ́n ɖɔ é hɛn ɔ́ ná bló, mi tunwun ɖɔ jlé leké ɔ́, temps tɔn wá ɔ́, è nɔ mɔ leké káká, é ka lɛ́ wá ɔ́, é nɔ hán. Ɔ́, a ka hɛn ɔ́, leké hán ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ lɛ́ dó nǔ towe, bó ná lɛ́ mɔ leké ganjí bó ná lɛ́ sa, bó ka ná lɛ́ ɖu. Din ɔ́, má ɖɔ ɖěe è nɔ dó leké ɔ́ gbɔn ɔ́, má ɖɔ nú mi bléwún. Bónú mi ja leké dó gbé ɔ́, mi ná kun do kléwún ɖé, bɔ é ná cí ɖi 10 centimètres mɔ̌ kabǐ 15 centimètres mɔ̌. Bɔ leké ɔ́ ɖésú ɔ́, è nɔ sɛ́n ɖi centimètre 30 mɔ̌. Centimètre 30 mɔ̌, é wɛ è nɔ couper ná. Bɔ è ka couper ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jlé é nɔ ɖó nuví ɖé lɛ́ɛ, è nɔ ylɔ́ bourgeon, bourgeon lɛ́ɛ, bouture, bouture, papa bouture wɛ è nɔ dó, c'est-à-dire nǔ élɔ́ gbadé wɛ lɔ hún wɛ nyí a bɔ è nɔ kɔn ɖó do mɛ bó nɔ wa nǔ. Éeǒ, atín ɔ́ wɛ è nɔ sɛ́n, bɔ ní ɖɔ è ka ja atín ɔ́ sɛ́n gbé ɔ́, è nɔ sɛ́n atín ɔ́ ɖó fí ɖé nǔ ɔ́ ko ɖo wú wɛ tlɛ́ngbɛ́n ɖé gbɔn, bɔ é nɔ ɖi agǒ lɔhun, nǔ ɔ́ nɔ cí ɖi agǒ lɔhun. Énɛ́ fí énɛ́ wɛ é nɔ wú gbɔn. Donc fí énɛ́ wɛ mi ná sɛ́n ɔ́ nɛ́, bó ka zé ɖó do, bónú fí énɛ́ ɔ́ ɖě ɖo wǔ wɛ ɔ́, fí ɖě ná wú énɛ́ ɔ́ ní nɔ aga tlɔ́n gbɔn. Mi mɔ din ǎ é? É ná nɔ adɔ bɔ mi ná sú kɔ́ ɔ́ ɖó e. Mi ná sú kɔ́ ɔ́ yɛ ɖó yɛ ɖó yɛ ɖó ní má sú agǒ ɔ́ bǐ ó. É ná jó nǔ élɔ́ nuvo ɖó kpɛɖé bónú ní é ná jɛ wǔ jí gbɔn fínɛ́, bó jɛ wǔ jí gbɔn fínɛ́. É sin ɖó agǒ atɔn ɖo atín ɖokpó ɔ́ jí mɔ̌. Mi mɔ din ǎ é? É sin lɛ́ ɖó we, é sin lɛ́ ɖó ɖokpó. Bɔ é nɔ wú gbɔn fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ bó nɔ jɛ wǔ jí, bó nɔ jɛ wǔ jí. Énɛ́ lɛ́ɛ, é jɛ wǔ jí kpé ɔ́, leké nɛ́ mi ná jɛ mimɔ jí nɛ́ mɛ. Mi kpɔ́n gbɔn fí, mi mɔ ɖěe nǔ ɔ́ ɖo yiyi wɛ gbɔn ɔ́ a? Mɔ̌ é nɔ bló gbɔn nɛ́ nɔ jɛ yiyi jí káká káká. Ní ɖɔ fí ɔ́ é fá n'i ganjí ɔ́, é sin ná ná káká jɛ ní bló sun 7, sun 8 mɔ̌, sun 8 kabǐ sun 10. É ko nɔ jɛ nǐná jí bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ ɖu. Amɔ̌ bónú mi ka lɛ́ jó káká bɔ é bló xwe 1 mɔ̌ ɔ́, xwe 12 mɔ̌ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jlé mɛ, un ɖɔ xwe 12, sun 12 mɔ̌ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jlé mɛ, é nɔ ná flɔ́wa lɛ́ɛ, flɔ́wa lɛ́ɛ ɖo ta, flɔ́wa é nɔ nyɔ́ ɖɛkpɛ káká. Flɔ́wa énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi hɛn ɔ́, mi ná sɛ́n yě, bó ná zé, bó ná bló nǔ ɖagbe ná ɖo xɔ mɛ, bó ná ɖó décorer xɔ mitɔn mɛ ná, bó ná bló xɔ mitɔn ná nyɔ́ ɖɛkpɛ ná. Mi ma mɔ élɔ́ par exemple a? Mi kpɔ́n élɔ́ ɔ́, mi mɔ ǎ é? Élɔ́ ɔ́ ko bló sun 3. Flɔ́wa élɔ́ ɖě un ko couper ɔ́, ɖě un ko sɛ́n ɖokpó ɔ́, é ko bló sun 3. Donc ní ɖɔ mi mɔ ɖɔ yɔ̌yɔ́ tɔn mi mɔ ɖě nɔ lɛ́ɛ, mi hɛn mi ná lɛ́ ná couleur, mi ná ná sinmɛ ɖěvo lɛ́ɛ ní é lɛ́ jló mi ɔ́ nɛ́. Donc mi mɔ kpɛɖé a? Donc ɖagbe ɖě ɖo leké mɛ lɛ́ɛ ɔ́, ɖě lɛ́ɛ nɛ́, ɖě ko nɔ wú gbɔn nɛ́, flɔ́wa ɔ́ mi hɛn mi ná zán. Bon, din ɔ́, ní ɖɔ jlé flɔ́wa ɔ́ tɔn mɔ̌ mi tunwun ɖɔ jlé ko vɔ nɛ́ mɛ, é sɔ́ sin sú xó mɔ̌ ǎ. É ko víví din nɛ́, fí ɖě vǐví tɔn ɖe ɔ́, fí ɖě é ná fó ɖó ɔ́ nɛ́. Mi mɔ din a ě? Donc, nǔ e nyɔ́ ɖo leké mɛ ɔ́, énɛ́ ɖɔ má má xá mi ɔ́ nɛ́ bléwún ɔ́ nɛ́. Énɛ́. Nǔ e ka lɛ́ ɖɔ nú mi ɔ́, mi ma yi dó engrais mɛ ó, mi ma dó produit ɖěbǔ ɖěbǔ chimique énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ mɛ ó. Mi mɔ din a ě? Nǔ ɖagbe ɖé kɛ́ɖɛ́ mi ní zé bó bló ná. Mɛ e ka lɛ́ ɖó diabète bó nɔ ɖo azɔn víví jɛ wɛ lɛ́ɛ ɔ́, peut-être atín ɔ́ nǔ ɖagbe wɛ, nǔ naturel wɛ loo, mais è nǐ kanbyɔ́ dotóo yětɔn lɛ́ɛ ɖɔ jlé a, un hɛn ɔ́ un sin ɖu a? Donc mɛ ɖokpó ɖokpó ná tunwun ɖě ná bló gbɔn bó má ɖɔ ɖɔ jlé a, mɛ lě wɛ ɖɔ ɖɔ má ɖu, má ɖu, má ɖu, bɔ é lɛ́ yi fɔ́n azɔn nú mì ó. Mawu ná mǐ nǔ gěgé. Mɛɖé tunwun ɖě hǔn ní má nú mɛɖé. Nyɛ ka nyí gǎn ɖo un tunwun ɖě ɖo domaine énɛ́ ɔ́ mɛ ǎ. Nǔ kléwún ɖě nyɛ mɔ do ná ɖ'é mɛ ɔ́, é wɛ ɖo mǐmá xá mi wɛ nɛ́. Mi wa nǔ káká, ma égbé tɔn ɔ́ má ɖó te ɖó fínɛ́. Mi kú dó tóɖiɖó mɛ. Mi wa nǔ. De tout mon